Шашмау. Йөрөмәгән ере ҡалманы. Казанға ла барҙы, ала ла китәләр. Һораны инә биреп ебәрә. Был хәҙер иҫкерҙе. Үҙем дә ҡартайҙым, был да иҫкерҙе. Килен алған кеше килененә быны бүләк итеп апара. Ҡәйнә бүләге була. Бейә һауғанда ла, һыйыр һауғанда ла килендәр кейеп йөрөгәндәр ошоно. Сисмәгәндәр. Борон туйҙа ла кейгәндәр, ҡунаҡҡа ла кейгәндәр. Хәҙер только концерт ҡуйғандар. Йыртышалып килә бөгөн ҡоҙағый ҡоҙасалар, бүлеп алырға йыйылған бар туған тыумасалар. Әйткәнә. Ана шулай, һәм шулай. Туй үткәс, ҡатындар йыйылғандар ҙа, төп ҡоҙағый алып килгән ошолай йыртыш. Тауарын йыртып биргәндәр һәм түшелдереген һатып биргәндәр. Мына был баш бүләк. Теге ҡоҙалар туғанлашҡас, бергә татыу ғүмер итер өсөн шулай теге төрлө ниҙәр табып инде бер-береһенә, шулай ҡунаҡҡа йөрөшкәндәр. Шул ҡунаҡҡа ошо йыртышты алып килгәндәр. Мына янсыҡ ҡуйғандар. Мына был янсыҡҡа аҡсаһын да һалғандар, нимә һалып була, бөтәһен дә һалғандар. Янсыҡ үҙенә күрә бер һауыт инде шулай. Мына ситтәренә суҡтар ҡуйып тороп, матурлап уны атлас ни материалдарҙан теккәндәр. Янсыҡ матурлап. Шунан аҫтында һарауыс. Һарауысты ҡыҙҙарҙың баштарына шәлеп ҡуйып йөрөгәндәр. Һарауыс ул тоже биҙәүсе әйбер булған. Мына уны теге ни менән ситкәндәр, мына шундай рус әйткәндә гладио тиҙәр инде, шыма ғына итеп. Шунан һуң өсөнсөһө уның мына йыртыш беҙҙең түшелдерек тора. Түшелдерек. Түшелдерек ошондай тауарҙарҙың өлөштәренән эшләнгән, матур итеп бер нигеҙ яһалалар ҙа шуны теккәндәр инде. Заманында бик матур булған ул, бик ҡиммәтле булған. Баш бүләккә тыуса тана. Әсәйем шулай әйткән иҫтәйем. Хатта тана биргәндәр шундай бүләккә. Түш бүләккә бер тәкә, тояҡлы мал биргәндәр иң беренсе ниҙәргә, бүләктәргә. Сөнки тояҡлы мал ул ишәйеүҙе, теге күбәйеүҙе аңлатҡан. Уларҙың шулай донъялары алға китһен тип ул биргән бүләктәр йәштәргә булған. Мына хәҙер дә йыялар бит йәштәргә туйҙарҙа нәмәләр. Шуның һымаҡ төшкән аҡсаһы ла йәштәргә китә. Был мына бүләктәрҙән һатҡан аҡса нейелә малдар төшә. Хатта берәү әйтә, бер оя ҡаҙ ти минән. Бер оя ҡаҙ бирһә лә ул үрсеп китергә мөмкин бит инде. Шулай итеп, мына был йәштәр өсөн эшләнгән шулай ни йыртыш йолаһы. Селтәргә тағы ла ошолай ниҙәр ҡуялар. Аҡыҡ. Быны сердолик тиҙәр. Русса ул сердолик була. Аҡыҡ. Кешене күҙҙән һаҡлай тип. Хатта йөрәк ауыртҡандарға мына шундай аҡыҡтан муйынсаҡ тағырға ҡушҡандар. Мына шулай сердолик менән дә эшләгәндәр. Мына был да шулай селтәрҙең ни бер төрө инде, селтәр эшләнгән. Һәм, аҫ яғында тәңкәләр. Тәңкәләр ул борон башҡорттарҙың теге һалып ҡуйырға сбер книжкалары булмаған бит, һаҡлыҡ кенәгәләре һәм бөтә булған байлыҡтары үҙҙәре менән йөрөгән. Мына ошо булған тәңкәләрен шатып баҫып алғандар да, яу килһә, берәй нейҙәр килһә, һуғыш килеп сыҡһа ҡапыл ғына. Улар ошолай таҡҡандар да, түшелдеректәрен, һаҡалдарын, нәмәләрен, ҡашмауҙарын кейгәндәр ҙә ҡасҡандар бергә. Шунда, тимәк, уларҙың бөтә байлыҡтары бергә йөрөгән үҙҙәре менән. Шуға күрә мына бында бик ҡиммәтле нәмәләр, тәңкәләр торалар инде, мына ҡиммәтле булған. Мына иң беренсе Италиянан килгән мына тәңкәне тағып ҡуйҙым, сөнки ул минең өсөн ҡиммәтле. Шунан Төркиәнән бер ҡустым алып ҡайтҡан, уны ла тағып ҡуйҙым. Шулай итеп теге үҙебеҙҙең балалар ниндәй тәңкә алып килә, берәй яҡтан ниндәй яҡшы нәмә табабыҙ, шуларҙы ҡуябыҙ. Мына былары ысынында ҡиммәтле, был тәңкәләр боронғо аҡсалар. Мына боронғо аҡсалар, мына бында әйтәм бит, 1805 йылғы хатта бер ни бар, тәңкә бар. Улар бик ҡиммәтле булған заманында. Шуға күрә мин уларҙы бик нитәм. Шунан һуң мин бында әле тағып килмәгәнмен. Башҡортостандың атҡаҙанған уҡытыусыһы тигән миҙалды ла тағып алғайным әле бер ваҡыт. Сөнки ул минең өсөн бик ҡиммәтле. Шунан кеше араһында улай теге ныҡ күренеп йөрөм килмәне инде, сисеп һалып торҙом әлегә. Былай түшемдә шулай теге, шунан лауреат, Лилия лауреат булдыҡ йөрөп. Шул лауреат значогын да тағып алған бер яғына. Шулай итеп теге кемдең ниндәй матур нәмәһе бар, мать героиня тигәндәрен тағып алды берәүҙәр. Шулай теге кеше һаҡалына үҙенең ҡиммәтле нәмәләрен таҡҡан. Менә шул бөтөн байлыҡ шунда булған. Башҡорт ҡыҙҙары шулай булған. Ҡашмау кейгәндәр, һаҡал таҡҡандар, иҙеү таҡҡандар. Иҙеү тип атала инде, түлке тәңкәнәгән эшләнгән. Ана улай түңәрәк итеп эшләйҙәр. Аныһы иҙеү түлке тәңкәнән генә була аныһы. Был һаҡал мына ошолай ниҙән инде. Шунан хәҙерге заманда мына былай ниҙе тағып йөрөүе ауыр бит инде. Ну, башҡорт икәнебеҙҙе күрһәткебеҙ килә. Шуға күрә иҙеүҙәр эшләргә керештек. Мына ҡунаҡҡа барған һайын ошо иҙеүҙе тағып барам. Мына беҙҙең башҡортлоғобоҙ ошонда күренә. Әсәйемдән ҡалған сулпы. Мына быны ул ошо бер генә бөртөк сулпыны ҡалдырған, уны ҡайҙа баҫырға белмәй йөрөй инем. Аҙаҡтан мына килеп сыҡты шундай мөмкинлек. Мына был ни тибеҙ инде, карал тибеҙ, мәрйендәр, шул көмбәҙле тәңкәләр, мына көмбәҙләп тороп эшләйбеҙ хәҙерге ниҙәрҙе, иҙеүҙәрҙе. Мына бындай иҙеүҙәрҙе стилизованный тип әйтәбеҙ. Стилизованный иҙеүҙәр. Теге стилләштерелгән, башҡортса әйткәндә ул стилләштерелгән иҙеүҙәр була. Һәм кем таҡһа ла был килешә, ниндәй кейем менән кейһәң дә, һинең башҡорт икәнеңде күрһәтә иң беренсе. Боронғо формаларҙың береһе. Мына төп урында ҡортбаш күренеп тора бит, мына ҡортбаштар һаҡлау көсөнә эйә тинем. Һәм көмбәҙле тәңкә. Шулай уҡ мына был ниҙәр менән теге муйынсаҡтар ла ҡуйған бит инде, матурлыҡ өсөн улары. Шуны мына бында был иҙеүҙә төп урында ҡортбаштар тора, мына тоже күрһәгеҙ. Көмбәҙле тәңкәләр ниндәй кейем менән кейеп алһаң да, был түште һаҡлау өсөн ҡатын-ҡыҙҙың шул ни биҙәүес әйбере. Мына мин башыма ҡашмау кейгән, ошо ҡашмауҙың артындағы ошо ҡойроҡ тип атала. Бында ошолай түңәрәктәр эшләнгән, был һигеҙ ожмах асҡысы тип атала. Һигеҙ түңәрәк. Мына борон шулай дини ышаныу буйынса һигеҙ ожмах асҡысы насип булһын кешегә тип йәшәгәндәр. Шуны төшөргәндәр инде. Ошо һигеҙ ожмах асҡысы. Мына был ҡашмауҙың боронғо башҡорт биҙәге тора инде нигеҙендә, һәм ҡортбаштар менән тәңкәләр ошолай эшләнгән. Мына баштан бер генә тишек ҡалдырғандар да, башҡа яҡтарында уның шулай биҙәүес үҙенә күрә ул матурлыҡ, ни билдәһе булған. Ҡашмау кейҙереп оҙатыу борондан ҡалған йола тип йырлап, уға ҡашмау кейҙергәндәр оҙатҡан саҡта ҡыҙҙы. Тимәк, ҡыҙ ул ярлы түгел. Уның хәле бар, теге рус әйткәндә состоятельный ғаиләнән булған инде. Шуға күрә мына ҡашмау кейеп кейәүгә сығыу ул бер ҙур дәрәжә һаналған. Ҡайһы берәүҙәрҙең булмаған бит инде, хәлдәре лә булмаған, уны кейҙерергә булмаған да, уны һорамағандар ҙа, белгәндәр инде кемдән алғанын, уже алдан һорашҡандар бит инде, һорашалар. Борон бит инде тота килеп өйләнешмәгәндәр, зат ырыуын тикшереп, ниндәй хәлдә, уның ата-әсәһе бармы, юҡмы, кемдәр, шулай итеп алғандар килендәрҙе лә. Мына был килен оҙатҡанда кейҙереп оҙатҡан ҡашмау булған. Шулай. Баяғы теге йыртыш йолаһы һымаҡ, ул туйҙың бер ние өлөшө һымаҡ килеп сыға инде. Ҡашмау кейҙереп ҡыҙҙы оҙатыу. Шул һандыҡҡа һалып, мына ҡыҙҙы оҙатҡанда бөтә булған байлығы уның һандыҡ эсендә булған. Бирнә һандығы тигәндәр. Мына шулай итеп һандыҡ шуның өсөн кәрәк булған. Сумадан фәлән булмаған, бөтә сумкалар ҙа булмаған хәҙерге һымаҡ. Мына шуға күрә һандыҡта һаҡлау бер йола булған. Ҡолға менән йөн иләгәндәр һәм тауарҙар булмаған бит инде, туҡыма булмаған. Иләп, һуғып кейемдәр теккәндәр. Киндерҙән эшләгәндәр кейемде, ошо йөндән, ҡул ниҙәре менән йөн иләгәндәр. Сиртеп тороп иләгәндәр, мына йыйылып китте, инә шулай йомарлап алаһың да, шунан ойоҡ бәйләйһең инде. торған күлдәге. Байрам кейеме түгел. Бына камзулы байрамдарҙа ла кейергә булған, сөнки уның материалы матур. Батшай тигән, патшай тип аталғандар уны. Шул ниҙәге 19-нсы быуаттан башлап теге Урта Азиянан килтерелгән тауар булған батшай. Шунан теккәндәр инде башҡорттар. Шу сауҙагәрҙәр йөрөгәндәр инде уларға һатып, шу матур тауарҙы бына һырып тороп теккәндәр, күренәләр ниҙәре, биҙәктәре һырылған. Тәңкә таҡмағандар, сөнки был көндәлек кейә торған кейем. Быны бик оҫта кеше теккән, бына уның билле булғанына билле, һәм бына бында бер итәге бар. Өлкән итәк ул теге ҡапыл төшһә, күлдәк иҫе була. Былай йөрөгәндә ул елләнеп йөрөү өсөн елпелдәп, елпелдәк тигәндәр. Елпелдәп ул һалҡынса булған. Эшләгән ваҡытта ла уларға уңайлы булған ул күлдәк. Һәм былай кейеп йөрөгәндә лә. Бына был күлдәк тә шулайыраҡ итеп тегелгән, тик быныһы ебәк тауарҙан тегелгән. Шул ебәкте лә Урта Азиянан килтергән булғандар инде, беҙҙең яҡта ла ундай инде эшләмәгәндәр инде ул ваҡытта. Һәм бына батша ла шулай тегелгән. Һәм бына уларҙың камзулдарының теге уйылышы, камзулының кеҫәһенең уйылышы бер иш, ярым ай формаһында. Һәм сит яҡтары һырып, зигзаг менән һырылған. Бына шул камзулдың тегелешенең нейе. Бына бында еләндә лә беҙ шуны күрәбеҙ. Бына еләндә лә ярым ай формаһында камзулдың кеҫәһе, еләндең кеҫәһе лә шулай. Шунан бына өсөнсө кейем, бына быныһы елән менән байрам күлдәге быныһы. Белештән теккәндәр, ул бай кешеләрҙә генә булған, бөтә кешеләрҙә булмаған белеш. Һәм шуға күрә белеш елән кейгәндәр икән, тимәк ул бай ҡыҙы тип һаналған. Һәм күлдәктәре лә, бына күрәбеҙ ниндәй таҫмаларҙың төрлөлөгө менән, унда мотлаҡ ҡыҙыл төҫ, йәшелдән тегергә тырышҡандар, сөнки мосолмандың төҫө йәшел булған борондан. Мосолмандар яратҡан төҫ. Һәм ҡыҙыл, ҡыҙыл да йәшел булған төҫтәре күберәк. Һәм ҡыҙыл таҫма, күк таҫма, һары таҫма, ул теге бына күлдәккә таҫманан зигзаг һалған. Быны бик оҫта кеше теккән. Был һуңғараҡ тегелгән, бына был 20-нсе быуаттағы күлдәк уже. Уҡалар һалғандар ситенән, төймәләр таҡҡандар, шулай итеп, бына ялтыр ниҙәр менән биҙәп тороп, был байрам кейеме быныла, байрам еләне. Ә күлдәге ябай күлдәк, итәкле, күрәһегеҙме? Ябай булһа ла ебәктән тегелгән. Әллә ни ябылар кейә алмаған. Уларҙың ситса ла сатин, элекке сатин булған инде. Шулай. Бына боронғо кейемдәр шулай бер типтараҡ тегелгән. Бөтәһе лә оҙон булған, эшләү өсөн уңайлы булған, еләҫ булған, теге итәкле булғас, итәктәре иркен генә булған, ул эштә лә кейгәндәр, иҙеүҙәре алдан булған. Бына иҙеүе күрендеме? Төймәләре тора алдан. Иҙе бала имеҙгәндә уға анһат булған. Ҡатындар бала имеҙгәндә түшен асҡан да имеҙгәндәр. Шуға күрә арттан булмаған иҙеүҙәре. Шул алға ҡуйғандар инде күберәк. Бына беҙҙең тамъяндың үҫәнлеге, теге өҫтө-өҫтөнә ашап теге складка рус әйткәндә, бөрөп-бөрөп һалып эшләп теккәндәр. Бына был күлдәкте. Һәм шулай тамъян ырыуының тәүҙә яһы таҫма, шунан нәҙегерәк таҫма һалынған. Һәм хатта өсөнсөһөн дә һалырға була. Еләнгә уҡа һалынған, бына был алтын төҫөндә, берәүһе көмөш төҫөндә. Ҡуйып ҡуйғанмы, тәңкәләр тағып, теге былай ошолай тип тәңкә тағып сыҡһаң да була ул. Тәңкә тағып. Но беҙ теге ҡырҙаныраҡ алыҫтан күренеп торһон тип, шулай өсмөйөш формаһында шулай ниҙәр тағабыҙ үҙебеҙ. Өсмөйки фольклор ул теге совсем боронғоноң копияһы түгел бит инде. Ул әҙерәк стилләштерелгән, әҙерәк кенә үҙебеҙсәрәк заманлаштырылған формаһы. Барыбер мәҙәниәт үҫешә бит, үҫешә. Боронғоно тергеҙәбеҙ тиһәк тә, бөтөнләй полностью тулыһынса тергеҙеп булмай, үҙебеҙсәрәк тергеҙәбеҙ инде. Байым яҡтарында йәшәйҙәр күбәләк ырыуы. Уларҙың итәктәрендә менә шулай ошондай елпелдәктәре, ошонда өҫтә тағы берәү бар, тағы берәү бар. Уларҙың 5-6 елпелдәге шулай. Бына беҙҙең өсәү бит, барып өҫкә сыҡҡанса. Һәм ошо таҫмаларҙың былай беҙҙеке һымаҡ шулай киң түгел, ә уларҙың тар ғына таҫмалар һалалар. Бәй генә, бәләкәс кенә, нәҙек кенә таҫмаларҙан һалалар. Һәм беҙ ҡарайбыҙ ҙа, о, былар күбәләктәр. Улар үҙҙәренсә еңел, теге күбәләк һымаҡ осоп йөрөгән һымаҡ күрәбеҙ инде. Ә тамъяндар ауыр түләк булғандар. Ауыр түләк тибеҙ, улар осоп төшөп бармағандар инде. Теге ипләп кенә баҫып, яйлап, яйлаңҡырап йөрөргә тырышҡандар, яйлаңҡырап ниткәндәр. Ну, халыҡты менә ҡарап ултырһаң, ырыу-ырыу менән шул үҙен тотошо менән дә айырыла бит. Yeah. Колхоз табылды. Әсәйем кеше эште күп эшләне. Мына шунан күрмәксе мин дә эшләнем инде. Әсәйемә өйрәтте һәм үҙең бел тиҙе, ҡуя торғайны, миңә өйрәтмәне. Ярар, үҙем беләйем тип уҡытып йөрөгән ваҡытта уҡ мин инде беҙ эшләй башланым. Үҙем тегәм, үҙем бесәм, үҙем эшләйем бит. Береһен дә кешенән эшләтмәнем. Кешенең эшен яратмайым бит мин. Быларҙы ҡалған инде боронғо өләсәйҙәрҙән, боронғоларҙан. Шунан ҡалған. Мынан да үҙем эшләнем, мынан да үҙем эшләнем. Тегеләрен дә ана үҙем эшләнем, ҡыҙҙарыма эшләп ҡуйғанмын. Мынаһы бер ҡыҙыма, тегенеһе икенсе ҡыҙыма. Быуындан быуынға ҡала килә инде. Мына минән хәҙер балаларыма ҡала. Ҡыҙҙарыма бүлеп эшләп биреп бөткәнмен. Ҡашмау ғына эшләргә кәрәк, только ҡашмау эшләй алмайым хәҙер. Күҙ күрмәй. Мына был аттың украшениеһы, аттыҡы. Ваҡытында аларҙы йәш бала булғас күрмәгәнмен инде. Күрмәһәм дә шуны эшләнем. Әсәйем һөйләүе буйынса. Ат сергеһе тип атала. Эйәр аҫтына һалаһың да, өҫтөнә эйәр һалып менеп ултыра. Ирҙәрҙеке белмәйем, был ҡатын-ҡыҙҙарҙыҡы. Ирҙәрҙеке алай түгел. Әсәйем һөйләүе буйынса эшләнем дә ҡуйҙым. Минең әсәйем олғайып 103 йәштә үлде. Ул күпте күргән әбей ине. Шулай ана минең белгәндәрем. Икенсе пар итеп, ошондай 5 өлгө ҡырҡыр кәрәк, ошонда хәҙер. Ошолай итеп һалабыҙ ҙа, ошолай ҡәләм менән һыҙмайбыҙ, ошолай нителгән, тотонолған һалым менән ошолай итеп ҡына һыҙып алабыҙ ҙа, тигеҙ генә сыға ҡорама ошондай менән образецтар менән, трафареттар менән ҡырҡып әҙерләп алһаң, эшләү анһатҡа тура килә. Теккәндә лә тигеҙ сыға. Икенсе рәтенә йәшелдән ҡырҡа башлайбыҙ шулай итеп. И шулай артабан дауам итә инде. Был арҡыры килеп сыға. Ҡояш нурҙарынан нуралы, ҡояш нурҙарынан нуралы, халҡым шишмәләрҙән һыу алды. Ҡояш нурҙарынан нуралы, халҡым шишмәләрҙән һыу алды. Батмаҫ донъя баҫып алғанда, ҡулъяулығың кемгә булғаны? Баҫмаҫ донъя баҫып алғанда, ҡулъяулығың кемгә булғаны? Талир тәңкәләрен сылтыраған, Быны хәҙер артына тағы шулай бит. Шулай бәйләп. Кем белә, әйтегеҙ.